Kalau sing gede mana? Enggak ada yang kecil, baru waras. Tapi dapat Pak. Kita ini mah enak lah lebih manis. Nah, pete gobang ki. Gobang ya? Pete jengkol. Nah, itu mau orang mani mengikuti tapak mau orang semangkuk. Mau nanya apa? Dulu ya. Saya ini kalau udah 500 paling biji. Boleh apa nih kok? Atuan itu pula. Nandur mah lumayan mahal. Nandur 20 tahun orang butuh buah butuh kemarau mah. Nandur ya Bener tuh bener baik dan lumayan mahal. Berapa? 4. Untungnya malu nang kita ko paling 70.000 sa. Buah setahun sepisan. Pete taryo kae di sikae kok kae 90-an. TKE. Karate makanan. Motor dinaiki gitu, kalau ada kasus. Paling nggak ada pinggir laut, pekalu. Nah, emang nang konten ko ano? Berapa menit, Bang? Terus ngomong kan jalan langsung. Jalan langsung. Apa gambarnya? Langsung live bisa dikasih saya pun kalau jadi apa udah menaik ya tapi ini oke udah 6 libur repot tinggal ya karena ada kita emang apa Bos ini untuk alat berat, tinggal iki remote itu bensinnya sama. repot jadi kan kalau operator pun nih Kebubuk bae.
10 tutup apa? Rela, ah, 10 menit. Kampung gini gitu. Bensin melulu ya. Tapi sama dia melakukan nggak apa ya. Naik ke minyak lagi. Dan boleh selatan kaki. Mana beraku hati-hati. Bil waktu ke